Arkoi chikloni phai phorni karbi aradatum prekjama hawaralong rongker karkli kepadopona son thak-thaksi hanjang langso hawarmati karbianglong thanamas council emi sikadom tirangpi arongalong tami rongker karkli ajamek misenpen kepachunpon labangso jamek along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Sitami chetongdun Lasonsi lakhaing ko rahini Sarupathar MEC constituency angkang hanjang langsomate MEC kadom tirangpi amithanga hawaralong ningkan isekpen arnamarnia phan rongroop mephun me etpen kapaprang pon thekjia phan mate rongker karkli ajaimek paman ponlo Lasonsi arnisi vedang pong kongchin timung arong mijing tiarong lapen sodar tirang arong rong thomarong along rongker karkli ponajok along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Mumin, Karbi Anglong Autonomous Council MEC Kadom Terangpi, BJP Sarupathar Mondal Committee Amaipu, Lokhiram Rongpi pen ke chenglok penangan ke thekiding atum chetong dun rinti. Lapen hawar hapat rongroop mephun me et jiaphan rongker ahirjume johangpon. Rong thoma rongker karklipon akurusara tumalong pen birta kiripon longatengke Womud wokan langthe langpong anta misen sanpusi thanpon Balipathar pen present erang Karbi Anglong live